Halo guys, aku tadi denger banget ada suara-suara pas aku main survival dan aku nggak tahu kenapa guys. Aku nggak tahu kenapa tiba-tiba bisa terjadi sesuatu gitu guys. Nah ini aku takut banget guys. Jadi aku pas pertama tuh denger kayak suara gitu guys. Terus suara keduanya deng gitu guys. Aku takut banget ini guys. Walaupun ini di Minecraft uji coba, tapi aku tetap takut guys. Aku suaranya tuh kayak kenal. Aku lihat di YouTube guys suaranya. Nggak mungkin kan itu Herobrine. Nggak mungkin juga itu nul. Bisa jadi sih nul Herobrine. N3T apa ada itu dah. No, aku takut tuh. Ini solo player lah, tolong ya. Ini solo player mas bro. Gini nih ceritanya. Aku kan lagi nebang pohon tuh di situ tuh guys. Lagi nebang pohon. Nah, pas waktu nebang pohon, aku kayak denger suara guys. Suaranya tuh gede banget. Kayak suara motor gitu. Mobil apa motor ya? Nah, pas di sini aku masak. Pas di sini masaknya nih. Tiba-tiba kayak ada ding. Kayak ada suara bel gitu. Aku takut bro kalau ada Herobrine, nul, NT3, apa itu semua. No, udah kaya lagi dah itu. Aku takut bro. Aku takut. Jadi aku ke situ juga nggak berani. Ini aku bener-bener solo player ya. Kalau kalian lihat ada orang di pohon-pohon atau di bukit, itu bukan temen aku guys. Ini aku bener-bener solo player. Ya. Itu bukan teman aku, bukan. Kalau ada manusia terus kayak ada player itu bukan temanku guys, bukan. Ini aku solo player nih. Kita lihat. Oh my god, aku takut banget. Aku takut. Yaudahlah ya guys ya, sekian dulu. Aku ini merinding nih. Mau keluar dulu ya guys ya, bye bye.